Warp up while you can. We deploy soon. Það er ekki hægt að segja I love your tattoo. Það hljóma svo illa þegar maður segir tattoo á íslensku. Oh my god! What the fuck, Thomas? Thomas! Þú veist ekki hvað gerðist. Ég var að skæta það og tók snæpurinn minn út og skaut gæja og ég...